Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, хотон политика бэс чаһын саҕалыыбыт. Дьэ көрөгү куду Чурапчы быыбара этэҥҥэ ааста. Биэс кандидаттан үрдэ киисиилээх, эрсиилээх бу быыбартан биһи биир дойдулаахпыт, бэйэбит уолбут Чурапчы уола Саргыдаев Степан Анатольевич үрдээх элбэх куолаанан 68 бырыһынан бары нэһилиэктэргэ барыта кыайан эрэллээхтик аҕа баһылык аатын ылбытынан өссө төгүл биһи Бахсы ЖСПК аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэ буоллун. Онон баҕарабыт Степан Анатольевичка бу үлэтигэр-хамнаһыгар, дьиэ кэргэнигэр иллэ олоҕу таһаарылаах үлэни уонна бу туох баар туппута, оҥорбута бата хатаннын диэхпитин баҕарабыт уонна Чурапчы сайдарын туһугар үлэ-хамна бары үчүгэйи кытта. Күндүтүк саныыр биир дойдулаахтарым, бар дьонум, улууспут аҕа баһылыгын талар эппиэттээх күннэрбит түмүктэннилэр. Бу долгутуулаах түгэҥҥэ үрдүк эрэлгитин миэхэ биэрэн, улуус аҕа баһылыгынан талбыкытыгар бука бары быыбардааччыларбар дириҥ махталбын тиэрдэбин. Бу күннэргэ элбэх киһини кытта көрсөн, нэһилиэктэри кэрийэн, эһиги этиилэргитин, баҕа санааларгытын иһиттим. Үөрэрим диэн сылдьыбыт сирим ахсын эһиги истиҥ-иһирэх сыһыаҥҥыт, алгыстаах тылларгыт миигин кыайыыга кынаттаатылар. Чурапчым дьоно-сэргэтэ урук-уруккаттан түмсүүлээх буоламмыт, ханнык да харгыстарга иҥнибэккэ, бары бииргэ тутуһан, биир өйүнэн санаанан салайтаран үрдүк чыпчааллары дабайан кэллибит. Инники да өттүгэр бу курдук бар дьоммун кытта биир толкуйунан тапталлаах Чурапчыбыт сайдарын туһугар үлэлиэхпит, хамсыахпыт, сайдыы саҥа саҕахтарын арыйыахпыт. Эһиги эрэлгитин хайа да түгэҥҥэ түһэн биэриэм суоҕа диэн андаҕайабын. Махтал барыгытыгар! Дьэ уонна билигин бу быыбар, ааспыт быыбар түмүгүнэн биһиэхэ эксперт, аналитик Алексей Авдеевич Куприянов таҕыста. Бука баһаалыста кини санаатын истиэххэйин, туох диирин. Убаастабыллаах истээччилэр, дорооболоруҥ. Бу Чурапчы быыбара бүттэ, онон туох эрэ диэн этэн тыынан биэриэххэйиҥ диэн темаҕа мин тугу этэрдээхпиний. Чурапчы быыбара суолтата республика үрдүнэн. Онон мин иккис художественнай тылга көһөрбүн көҥүллээҥ. В этом плане выборы показали потрясающую вещь. Дело в том, что на осенних выборах партия власти потерпела свое поражение, и многие ожидали о том, что значит, какие-то вот эти продолжения вот этих событий, значит, продолжение поражения может быть. Но на этот раз получилось все по-другому. Быть может, потому что это выборы были не законодательной власти, а, скажем так, исполнительной, той власти, которая ежедневно сталкивается с людьми, и жители, избиратели Чурапчи сказали безусловное свое «да», оказали свое безусловное доверие без всяких партии власти и его представителю Саргадаеву Степану Анатольевичу. Это блестящая победа, которая окрыляет и приводит свой баланс напротив того поражения, которое случилось у нас на осенних выборах. Что касается работы штабов, кандидат от партии новых людей, наш Николаев Илья Иванович, ну, всех удивил тем, что он с собой привел мэра Нюрбы, и значит, они каким-то образом действовали вместе, но для некоторых осталось незамеченным то, что не только мэр Нюрбы приезжал, но и другие главы приезжали. Допустим, рядом был мэр из Горного. Вот. Почему-то это не упоминается, но на самом деле он был. Что касается работы деятельности штаба, активности штаба Попова Николая Николаевича, представителя партии коммунистов, выдвиженца партии коммунистов, то здесь э, активность последние полторы недели, да, вот она резко спала. И несмотря на активность в WhatsApp-пространстве, э, по другим направлениям деятельности у данного кандидата ну, получился провал. Именно поэтому, именно этим, да, вот, можно э, обозначить то, что случилось по результатам этих выборов, подсчета голосов. А, что касается концепции деятельности предвыборных э, действий вот этих вот наших уважаемых э, кандидатов, то концепция действий Николаева, она действительно потерпела поражение. Чурапчинцы не стали доверять тому, кто привел сюда в помощь э, представителей других улусов. Э, что касается действий Попова Николая Николаевича, то он, э, его сторонники, вернее, да, вот не он сам, а его сторонники просто в последнее время, да, вот начали обнаруживать ну, такую запредельную степень озлобленности, значит, нетерпения к чужому мнению. И, может быть, и это тоже отпугнуло. По крайней мере, в WhatsApp-пространстве это очень сильно наблюдалось. Вот. И что касается деятельности, концепции деятельности штаба Саргадаева, то они все сделали, все, скажем так, стандартно, ничего нового. Они не только в WhatsApp-пространстве, но и э, ходили от двери к двери. Таким образом выполнили абсолютно стандартную программу э, деятельности обычного предвыборного штаба и как результат получили убедительную, сокрушительную победу. А, роль и э, значение вот этих вот выборов э, в Чурапче это чисто якутский улус, и он будет очень сильно влиять на выборы 2022 года. В 2022 году у нас некоторое количество э, наслегов и улусов будут тоже выбирать глав исполнительной власти на местах. А если бы, допустим, Саргадаев потерпел поражение, то политическая история по этим выборам пошла бы абсолютно по другому пути. Но на сегодня баланс сил восстановлен, все возвращается на круги своя, значит, э, партия власти рулит, она одержала убедительную победу. К сожалению, значит, э, коммунисты, к сожалению, другие оппозиционеры, оппозиционные партии и представители их потерпели свое поражение. Им надо изучать свой опыт поражения, свои, э, свои уроки извлечь из этого. Ну и, значит, партии власти нельзя здесь в этом плане расслабляться. Бастатан туран, кэлэн иһэр саргылаах Саҥа дьылынан ЖСПК Бахсаатыттан ититии истинник үс сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ бу ааһан иһэр сыл үрдэ үчүгэй, кэрэ өйдөбүнньүктэр эрэ хааллардын. Онтон үүммүт сылбыт, кэлэн иһэр сылбыт өссө үчүгэй таһаарылаах сыл буоллун диэн туох баар сүөһү көрөөччүлэри, тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэри, дэриэбинэбит дьонун бука барыгытын итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Саргылаах Саҥа дьылынан!